Good morning, hnub no kuv yuav muab cov fruit no coj los ua noj. Kuv twb yuav tau cia tau rau ob hnub no los tiam sis kuv pheej tsis muab caij ces kuv thiaj li tsis tau los muab ua noj. Tiam sis hnub no no ces kuv ho nyob tsev, ces kuv muab caij coj los ua noj los kuv thiaj tias cia kuv muab coj los ua video qhia rau nej. Cov txiv no nws muaj ntsis zoo li cov txiv apple tiam sis nws me me aiv li no xwb. Nws muaj ib tso qaub tsis tsawg, muaj ib tso muaj ntsis pluas thiab na. Yog tias nws ntsuab na yom, yog tias nws daj li no lawm no ces nws tsis pluas lawm. Cov no no ces Mis Kas muab hu ua cov Mexican hawthorn berry. Nws tsis yog Suav cov, Suav cov no ces Suav muab hlais ib nplais ib nplais ces Suav muab ziab qhuav qhuav lawm. Ces Suav tso chemical rau ces koj coj mus koj coj los ua noj no ces nws muaj chemical muaj los yog muaj preservative na, ces tej yam preservative no nws tsis zoo rau yus na, ces kuv tsis tshua nyiam siv. Kuv nyiam siv cov no kuv yuav los sometimes kuv muab nws ziab qhuav qhuav, sometimes kuv muab nws coj los cub zoo zoo ces kuv muab nws coj los khaws cia kuv ho tau siv. Cov txiv no mas nws zoo heev li. Kuv thaum ub kuv tseem hluas hluas, zoo li kuv muaj 24 los yog 25 xyoo xwb, kuv lub plawv tsis tshua muaj zog, kuv muaj anxiety attacks thiab kuv muaj a lot of stress, ces nws ua rau kuv lub plawv dhia ceev ceev los yog kuv lub plawv nws dhia ces nws cia li stop for ob peb second ces nws mam rov qab dhia na. Ces kuv yeej xav tias kuv yuav tuag no na, so kuv mus yuav life insurance ntau ntau rau kuv tib si thiab, tab sis mas kuv ho tsis tuag thiab yom. So kuv mus kawm tau cov no los ces kuv siv cov no, cov no nws pab tau rau kuv lub plawv rov qab muaj zog, nws rov qab pab rau kuv tsis txog siav, nws rov qab pab rau kuv lub plawv nws tsis muaj qhov nws dhia ces nws stop na. Tej thaum ces nws ua li ntawd ces nws ua tau rau kuv, nws ua rau kuv plaj kauj na, ces los yog tsaus muag na. So kuv learn how to noj cov no ces kuv muab cov no noj thiab nrog lwm yam tshuaj ntsuab thiab ces nws pab tau rau kuv lawm. Even though tsis yog kuv siv xwb los nws yeej, lawv muab coj los ua clinically study hais tias nws yeej, lub txiv no yeej pab rau cov neeg lub plawv tsis muaj zog los yog nws muaj heart disease mus rau heart failure na. Puag thaum ub no ces raws li Meskas cov study los ua ces thaum ub ces lawv tsis muaj lwm yam tshuaj ces lawv siv cov no coj los kho rau cov neeg muaj plawv problem los heart problem na, ok. So nws zoo zoo ntau yam li. Koj yuav tau los no ces kuv mas kuv nyiam muab nws hlais li no na. Kuv muab hlais cia los nws muaj ntsis daj, muaj ntsis zoo no tab sis mas kuv muab hlais zoo no ces kuv muab coj mus zom mos mos na ces kuv mam muab coj los mix nrog apple sauce los yog mix nrog kuv cov juice ces kuv hauv. Tsis li los koj muab li kuv ua no kuv muab cub ces nws zoo li no lawm, kuv muab tev cov taws no. You don't need to, but you could. So sometimes ces kuv nyob tom kuv lub desk ces kuv muab nws noj, nws noj qab qab rog, nws tsis yog hais tias nws iab los li cas yom. Yeah, if you like, you can order, add in ib co niag Hmoob muab hu ua suab thaj no los yog sugar cane sugar na, rau rau no ces nws kom nws ib nyuag qab zib zog. Other than that ces you can avoid it and don't add it, okay? Tab sis mas kuv qhov video no ces tsis yog hais tias kuv yuav qhia nej tias nws zoo qhov ub qhov no yom, but because kuv siv nws zoo rau kuv lawm na ces kuv muab qhia rau nej, nej cov tsis paub no ces nej ho mus nrhiav coj los yuav lub caij no nws thiaj li muaj na, okay? Nws thiaj li muaj cov fresh one no. Nws kuj tsis kim kim thiab nws pheej pheej thiab kuv bowl no cost kuv yog like $5. Okay, $5. Nej mus nrhiav tom Asian tab laj no ces nws pheej yig dua, ho nej mus nrhiav tom Mev no ces Mev muaj ntsis muag kim zog. Tab sis yog tias nej nyob rau cov teb chaws sov like California, Texas, Florida tej ntawd no ces nws pheej pheej yig, ho pem kuv lub teb chaws kuv nyob los yog kuv lub state kuv nyob no ces everything kim kim na yom, txhua yam muaj ntsis kim ces kuv thiaj li them kim zog rau xwb. Lub apple no no ces ua research no ces lawv hais tias, lawv yeej hais tias nws zoo pab rau yus reduce los yog txo ib yam li cov neeg muaj kev nyuaj siab, muaj stress na, thaum koj muaj stress ces koj nyuaj siab ces koj muaj ntsis tsaus muag mus tau rau koj lub plawv dhia ceev ceev los yog ua tau rau koj txog siav es zoo li koj cia li ntxhov siab kiag li no na. Ces koj noj cov no no ces nws pab tau rau koj li ntawd. Nws kuj pab kho rau li cov neeg muaj heart disease los yog lub plawv nws tsis tshua hauj lwm zoo lawm no ces koj noj ces nws pab tau rau koj cov ntawd thiab yom. Yog koj yog ib tug neeg nws ceeb ceeb na, koj nyob koj pheej ceeb, koj nyob koj pheej ceeb no no ces nws actually nws pab tau rau cov ntawd thiab na. Ho cov neeg thooj siab los yog lawv hais tias liver inflammation no no ces nws kuj pab tau rau qhov ntawd thiab, tab sis lawv tseem ua, lawv tsis claim hais tias nws kho tau rau qhov ntawd yom, tab sis mas lawv yeej hais tias nws zoo rau cov ntawd thiab. Nws kuj pab reduce cov neeg muaj ntshav muaj roj thiab ntshav siab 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 no na, ok. So kuv twb noj zoo lawm kuv thiaj li ua qhov video no share rau nej, nej twb tsis tau los tsis try thiab. Tab sis yog tias koj muaj, yuav tsis hais tias koj muaj me nyuam koj noj tsis tau yom, tab sis mas koj txhob over noj xwb ces nws yeej ok yom. Qhov no no ces yog koj noj me ntsis me ntsis no ces nws yeej tsis interact nrog lwm yam tshuaj thiab, tab sis yog tias koj muab ua lwm dhau lawm no ces yog koj yog cov neeg nws take tshuaj thiab no ces kind of be careful. Tshuaj ib yam li tshuaj pab plawv los tshuaj rau high blood pressure los tshuaj lower cholesterol tej ntawd na no ces koj be careful thiab, rau qhov tias thaum yus noj no yus muab noj lwm dhau lawm no ces nws tsis zoo thiab na yom. Ces koj noj accordingly xwb no ces nws yeej pab tau rau koj thiab, nws yog ib lub fruit es nws pab tau rau kuv zoo lawm. So hnub no kuv thiaj li muab ua video qhia rau nej es nej ho mus nrhiav coj los siv thiab. Nej mus yuav Suav, Suav cov no ces lawv muab hu cov hawthorn berry ntawm cov aisle lawv muaj dry tea tej ntawd na yom. Tab sis mas Suav cov no ces kuv hais rau nej os, nej mus yuav no ces majority of the time lawv muab preservative tso rau na, lawv tsis yog organic, los yog lawv tsis tso wild harvest es lawv tso preservative rau kom nws nyob ntev thiab nws kav ntev na yom, no ces lawv muab cov tshuaj no tso rau na ces nws tsis zoo rau yus na, yus noj ntau ntau mus ces nws ua tau rau yus muaj lwm tus mob thiab. Yog hais tias koj nrhiav tau cov fresh no no ces it's best yus yuav nws fresh no yus mam ua li, yus mam ua thiab yus mam li muab nws coj los preserve, yus mam muab coj los freeze, yus mam li siv, yus thiaj li tsis tso chemical rau rau na. Nws zoo tshaj qhov koj mus yuav cov lawv muab dry tag ces koj mam mus yuav los ces koj coj los siv na ces nws ua tau rau tsis zoo rau yus thiab yom. So kuv yog ib tug neeg kuv tsis nyiam tej preservative no ces kuv yuav no kuv xav yuav cov fresh one li no xwb. Nej yuav tau los no ces nej muab cub, nej muab hau los tau, nej muab nyoj los yog nej cia li muab txiav kiag cov niag qia no xwb na. Ob qho corner no xwb, nws muaj ib lub me nyuam noob rau hauv plawv no, ok. Los koj muab nws hlais no ces koj muab nws coj mus blend xwb na. Koj haus raw mas nws zoo tshaj plaws li na, ok. So ua tsaug nej saib kuv cov video no thiab, nej ho share mus rau cov neeg sawv daws kom sawv daws tau pom thiab sawv daws kawm thiab sawv daws siv thiab. Es kuv ces thaum kuv hluas ces kuv muaj qhov problem ntawd ces kuv thiaj li siv qhov no, kuv twb siv ntev ntev heev lawm. Ces kuv siv cov fruits no no ces nws kuj pab pab tau rau kuv thiab, tam sim no kuv yeej normal lawm na, ok. So kuv qhia li ntawd rau nej, ua tsaug nej saib kuv cov video.